labangso municipal board along kechari bom mate kangni bom anghoi, kangni bom chairman alangli Rakro ladak Diphu Town Municipal Board along chairman lo. Lasi alangli kachelang thekthe ajoksi labangso a latrine alang mate barpi barso kaphi-ing alang sitame town arlo, hotel arlo anta nangli jamlo. Lapusi alangliphan prapjin pen pini nelitum demand mate nelitum pachinilo council aphan, alangliphan arpu pen pasunvek nangpo. Rajong Constituency Committee APHLC ahin pen nelitum rat aphan pini kepachiniji aphansi nelitum ladak non ladak town along mate bus stand ban along nelitum vanglo. Lapen dak kevang nangkok kopi apot ma le putangte non nelitum ladak karjap nangkok athe abangke dak Karbi Anglong headquarters lo dak Diphu ke. Karbi Anglong adang kethe, Karbi Anglong adangpi pen anke ladak henlo capital lo, ahempi lo. Ante pini arni Karbi Anglong ahempi along jongsi lapuson langplet langbok, barpi barso kaphi-ing alang anta town arlo jongsi lutpak pulotangte Karbi Anglong adangpi arlo ke ko-ansi ilitum council along kechari atum langthek lang ma. Lasi pini nelitum dak kevang nangkok athe abangke lahelo, non labangso municipal board along kechari bom mate kangni bom anghoi, kangni bom chairman alangli Rakro ladak Diphu Town Municipal Board along chairman lo. Lasi alangli kachelang thekthe ajoksi labangso a latrine alang mate barpi barso kaphi-ing alang sitame town arlo, hotel arlo anta nangli jamlo. Lapusi alangliphan prapjin pen pini nelitum demand mate nelitum pachinilo council aphan, alangliphan arpu pen pasunvek nangpo. Athe labangso alang kili keter kili lake non pini penap lap kali. Ningkan hini kethom pleng-etlo laso adim. Sitame pini arni anta labangso alang kepaliji aphan alanglitum klem thekthedetlo. Ante lapuson keman me kethekthe abang pu aphan jongsi chairman pekbom lang le putangte Karbi Anglong along dak nongnam kachethang klonglo, ladak ke capital lo mate ahempi along lo kepaklar thekthe abang aphan kebi aret kopi ale dolang. Lasi la aphan mane prapjin pen anghoi pen pasun nangpo. Plus ladak labangso ward along, la town along ward la non lahai kili dung keter ke-er kedo o adim along komatsi ladak ward commissioner ma la aphan sitame prapjin pen action en nangji council atum. Athe alanglitum keklem thekthe atum lo ke latum. Ladak nang BJP nang akaprek pu pudam athai lo, ladak kethekthe atum aphan ane plunglap nangpo. Lapen nelitum kachini ateng, APHLC pen kachini ateng le putangte hala council along kangni CEM, EM atum pen, MAC atum pen corruption nangkechengsi dak town committee anta alangtum corruption keklem apotsi pini arni labangso alang kili ahor anta klem thekthedetlo. La ko-ansi dampo jo. Labangso jene punai ke lake akhro damde ke ante. People ladak labangso scheme ladak son bak klem ra labangso alang paliji aphan klemkledet ke. Te laso alang kiliji aphan ke ilitum dak town committee pen keklem nangji joipik. Dak ke langroi tebok he. Ladak jongsi itum drain bonai pame kate labangso alang ke hadak langroi along dunji ke. Ane pini arni ladak drain ave jo. Drain kave ajoine si ningkan hini kethom ta labangso alang keter si rat atum ta lasi dong plak plak dong bok bok po, ha hem chedampo, han pine nele chonam ta labangso keter ke-er. La barpi barso alang mansi haladak ok ta chamji. Anke labangso ok ilitum chonam ponpo, ilitum chonampo. Mesen lo ma lake. Lasi lapuson keklem kethekthe keman me atum aphan abangke prapjin pen anghoi pen pasun nangpo. Lake nelitum pini bat dabi lo lapen hopta isi angbong jongsi lahai hu keter ke-er alang latum thangnat ta klem thekthedet. Thang a-improvement ta latum irui angbong klem thekthe pulote town dak Diphu town alo nelitum irui mate nelitum mate indefinite irui pen aphi alanglitum aphan irui nelitum apor pilo, irui pen jongsi thang a-improvement ave pulote labangso town abangke, Diphu town abangke nelitum indefinite bon nangkokpo. Athema lake non het pen kalilo, alanglitum ta labangso alang ke, alanglitum agari ta ko-an ne ke, kepahat lo la. Sitame pini arni amek janglo si cheklang.